Moscow along Kremlin hin pen non ke bang G20 cheklo ningkan sur hini rain kora ke thoma pharman India adet pen kechari ponamai G20 amei pi along kache tongdunja phanpura Russia President Vladimir Putin kedam ke bang ajai megalong ke thapon Halapu United States of America USA lapen arisang khotuma bangke Russia der phan Ukraine adet pen ronji thur purajok ke sor ponji phansi un an pen kabor ipon padolo Kremlin pen kedam tang aroi pen amatsi Vladivostok or Supi, Russia dera long kedo ponji, Yearly Economic Forum sitame G20 Summit India 2023, Chitia cheklo chengcha prang ke pajut ponji phansi arni hot pondo. Athema Putin a phansitame ke pasang lapen ing samjin miphun me etpen labangso G20 might India long, China India son, det thepo asong japo songjapia tum sitame chitong dun rinti Labangso G20 amai pia long ka chopapona tengpen Vladimir Putin amit hang ari tengpen si chodeng dunglo lason tak taxi Indonesia long kidam tang chiklo jon trok aprang conference long ke phapona huta amit hang si chodeng dunglo setame hala so ahura bangke US la penari sang hotun pen ka che kroi dun de la pen ka che song ke dokko ko jok labangso ka chopapona bangke pachirui juilo amit hang alarke Sergei Lavrov phansi adular pachetong dunglo Nason si kidam tang G20 Summit Rome along kibipon hota chetong dun dedelo athe mahala so hute Russia pen Ukraine pen ron kache danja phan kache siglo US la peneri sang hotun aderatum Ukraine adera phan risin ke pali dunje phan pu kache parai pon padoko gajak Russia hin pen setame a od adu masap so kache lar pon doko son si thekpon longlo International Desk Report Karbiang Long Live